tuk chuak nu mule voin nun kong roi tua tan Krista thu retu ti kan zir ho le do nanga hi kan channel lo ngai thla thin ne na changa ngen na kan mu kha ni a tukina hian kan zir ho don ani tukin pathian nen kanin pol na ta na kan mangle theu don nia tirko ti thil ti bung khat chang re thu te chau hi kan chiar masa ange nima sela tharau thianglim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khu a te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in ka thu retu te in ni ang ati a lalpana thumal som ro se amen he thulali suan asoi lai hian khovel chandam na na alin chuak to a sualtel lova thana ta athole nuwa wana alon don trepa asoyani nima sela atlan na na thoro pui tak chu khovela khanin khrian latlem ema a om chun te po azirtir ama anman lai phatsan tu rin om tok lo te kha anni chu wangin kanali suan khovel thimna ti enga khovel ma a za pui lova achandam na mitin ta na abuat sai chu ala helo te ne na khila puang chuaka oi lo fa ti awanga dodal na le ti du da na alo thlen po a athu heturin om tak ni a chu chandam na chan chin tharil na churin om taka an nun pai atul po a thlen chok zel turin asoma akova athur hetu ni turin asoma ni thuretu chu mirin om ani angaya ama nun tana lau omemo a ezon na atan po apoi emo ani wanga athur het phatsan ching thin ni lovin ka helo ka riet puimi lo tia a riet reng do ta ama sahim na tura tlan che san ching mi ni lovin ka thur het hi dikani ka chiangani tia chu athur hiat atan tlata wanga tur atul po a tur huam ngam tura rin om tura ko na ani hei puimo em mayani heta hianin thur heturin om ni tur hian tharau thianglim kan mamu ani ti hi kan chian atul tel bok ani khovela chuan thuruk thup tur zeptlat tur ani mi na thuruk min rila lo seizo so te hian kanin ringam tok to thin lova thuruk chu ti sa tak chuan zep turani a sei chu mi lo turani an zep thei che in rin om ni an lo a an sei chu to chuan thuruk sei chu ching tilik out tu ti in min ti mel hem thina chu tiang chu khovel thila chuan thuruk kan in von sak dan kha ani thina ni nima sela Krista thuruk hi chu khovel chandam na thu ani a khelawan om kha pui em zok ta a khovelin an khe theilova an khe thiam heklova chuwang chuanin he Krista chanchin tha khongai na chanchin tha thuruk hi chu an khiat thei nge tura puan zaranga ya chuwang tak chuan khovel chandam turalalpan aron tir Krista chanchin tha thuruk hi chu puan dar turani puan dar hi rin om te na ni thunga khovel thila chuan soidar kha rin om lo te na ni a nima sela Krista chanchin tha hi chu puan dar hi rin om ni na ani a puang dar lava zep tlatemo ngoi bo pui tlat hian thu hetu rin om lo ni na ani hlau thungani engwange chu ani ram tinakala nam tinami zirtira siam tura ako te khakan ni a Jerusalem bultana Judai rama chunzoma Samari rama chunzom zela kol kilkheng po a darzau zel tura tirkan ni a chuta chuan Krista thuriturin om ni turin lalpan nangle ke hi min kova min thlangani thui tak kan thlir theilo ni poin heti zong hianin ingai to ti ang kan Jerusalem kan chung kwale kan chen na khotlanga bultanin
mani chung kwa le khotla nga kan ezon na muna Krista thur heturin omni tumin bul chanila Krista chan chin tha hi ram thima chau ni lo kan ram chunga nge po hian he chan chin tha hi kan mamu a kan ram le kan khotlang kan rum na dam na tur po he Krista chan chin tha a tho hian amawangin ram thima chau he chan chin tha hi an mamu lova ring turam nge po hian he chan chin tha hi kan mamu awangin kan Jerusalem kan chung kwa le kan khotlang a nge hian Krista thur heturin omni a he chan chin tha hi he ngai dam na chan chin tha he chan dam na chan chin tha hi rinom takapuang chuaka midang te khil tu kan ni he alo poimo ta ani chutiang ang tur chuan ma ni Jerusalem a theu ma ni khotua le chung kwa theu Krista thur heturin omni tura vena hianin kan ngai tu na kan siam thar poimo inga ria kan soita kan khan khovel thuruk chu kan zep theilo hian rin omlo ni kan hlo thin Krista thuruk chu kan puan zar du lo hian rin omlo kan ni thung thin ani chu wang tak chuan vena hian Krista thur hetu rin omni tur chuan kan riat Krista thu hi kan tlang au puyanga ya rong bolin kan in man chet nge angai ti na ni chu tin Krista chan chin tha thuak riat na a nei hi atok lova kan nu na nge hian ataka kan nei anga ya ti chuan nung om turin tharau thianglim kan chunga a omangai bokani kan riat sa kha kema nia nunga thok tur chuan tharau thianglim chawa tangkai da a chuwang chuan tharau thianglim chen chil tharau thianglim lua nun le zalen nei turin vena hian tharau thianglim chawa tangkai ani ti hi rithar le ila Krista thuru kan enkol na konga le Krista thur heturin om ni tura kan ke kan pen na tura hian kan ti tur kan ti mai hi kan ta na ha dam thla kani vena hian Krista thur hetu ini mai thei ma serin om iniem ti kha lalpa rong i bol chu dana i thoriat i puan chu dana i thoriat i che chu pui dana i khil chu dana ta chuan irin om le rin om lo iloin te don dia hei vena kan nun dar thalanga mangila kan nun kong roi tuwa i mang thewang u kan na tho na huna ring lo mi anom mai thei ama kan soi to thinang khan ring lo mi ten kan inan lu mai thei kan chung ku kan tu le fa te a ngol ve anom lo po in kan thenom nai vayan om mai thei chung ne na chuan an chatuan nun na lalpan an ne na pek tur ke ma ni thinlunga ada kha chan dam na chan chin tha kha tlang au pui tu khil tu council tu hretir tu kom tu an ma niya chu chatuan nun na thu chu da a khil tu ni tura thur heturin om kan ni thei ani ring lo lali sola Krista la ring lo hrim krim chau kan focus thei lova kan che vela lali so Krista la nei lo chatuan nun na la nei lova sual nom na hmuna la tap tal mek tam tak anom thei chung ho ne na tal chuan aram thima ilut thei lo ni po in Krista thur heturin om ni turin iril ru vena hian lo siam thar vela kadu hle mai lalpana thu mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chumnung bermin mangai tu vena hian Krista thur hetu ti thupui mangin ithu cha kan puang chuak le a angai thatu te zong nuna ma ni na tho na le ezon na le kan tlat na mun thewa ma ni theina zona Krista thur heturin om ni a kan thoriat Krista chan chin tha hi tlangau pui tu akhil dar tu iman ruwa kan ni theina turin vena hian kan nuna he thu cha toy te manghen thu sui liang che lali so Krista mingin kan ti le amen